Lithi iBhayibheli, ngenxa yokuhlula kaMose baphuma nabo bonke, babarelease, uya bahamba nabo, bakhumbula kwaFaro, bathi, "Hayi, nibadedele kanjani? Nibadedele, hambani, hambani, batsheni asimane sibakhulule nethi bahambe badumiseni nethi laphaya, angayi ekudeni kakhulu ngoba kufuna sibabone." The man of God is here for change in your life. If you want to unlock heaven on earth, start by receiving the man of God. When you receive your pastor, you are unlocking heaven on earth. Ngoba uNkulunkulu akakhona ukuhlala ukunabantu makunabantu abenza kahle. It's fine, ngingahlala phansi. Ngabe nashile la, umuntu nje uzothatha yakhe. Angifuni baze bathe naseshile. Nasesontweni phela bakhona kuzona nabanye abantu. Sineba sengathi bekuna R1000. Yabona lo baba lo. Bafundiswa yini nawe? Lo baba lo. Uxotshiwe. Elixotshelwe. Receive the anointing. Mina laba bami la, banye kuqale baphatha balambe bakhona khona, banye baqala, banye niyabazi la balanye isikolo seduze nomama lo uqala ukusonda kimi, ungasebenzi loya afunzile nje umfundisi ngokufunza nje, wasonda lakini wafika waqala uashara esontweni. uNkulunkulu wamthatha wambeka kwenye level yabantu abanama-degrees, kangangokuthi yabona noma hamba abanye abambona bathi ne-degree, abakholwa kahle, bathi, "Hayi, hayi, uthathe kubi, uyithengeni, uyithengeni." uNkulunkulu wamthatha wamfaka emsebenzi la ashara njalo. Kuyachanelana, uyabona, ungamukela ukuthi ngoba uNkulunkulu uyachanelana. uNkulunkulu umbonile ukuthi unakekela abantu abangena emnyango, wathi uNkulunkulu, "Lo ngiyamchanela, ngimqala from scratch, ngiyambuilda, ngimqala esontweni emnyango angi-asha, ngiyambuilda, ngimenza i-social worker lo osebenza ngabantu." Wambuilda uNkulunkulu, wafunda, waba i-social worker. Namhlanje usebenza ngabantu ngoba usebenza nangabo futhi esontweni. Kungenzeka lento ekufanele ukuthi ube yiyo befuna uyiqale la. Balivula ivesi, nizobuza umfundisi wenu ukuthi likuphi le vesi. Sengiyahamba. When you receive your pastor, your life will change. Your life will change. You know why? I never stop praying for people who are supporting me. Ngithi noma ngabe ngilele, lethi ngamcabanga, ngithi, "Baba, ngimenzele umusa ngegama likaJesu." Noma ngidrive, lethi ngamcabanga, ngithi, "Menzele umusa egameni likaJesu. Menzele umusa, Nkosi." Kanti wena umuntu angihlupha, eyangihlupha lo muntu uvela noma ngikuma-freeway, noma ngigeza kuma-freeway amakhulu eJozi, uvela avele. Ngithi, "Baba, ngikhumbule, khumbule Nkosi, khumbule." Cela ukubuza. Ungamkhohlwa umuntu wena oke wakupha imali? Ake umkhohlwa o lowo imali, akusike umkhohlwa, akusilula nje. Uze ukhulume nangayo kodwa, tshele nabantu ukuthi, "UNkulunkulu akubusise, mntanami." Manje nina nenziwa yini lokusikhulekela kuphela? Nenziwa yini? Ake utshele makhelwane bathi makhelwane. Asike sithathe lo baba serious. Tsani makhi. Bebabuzele thina. Mina sengiyahamba. Bakuthi umuntu wele namhlanje kuseni. Angithandazela abantu. Bathi mfundisi. Thunywe kimi. Ngiyalungisa. Wasuthandaza. Athi mfundisi. uNkulunkulu ukhuluma nami. Ngabe nendaba nabangani bakho ukuthi bazothini. It's not about your friends. It's about you. If you are here and you're saying, please pray with me after this message, come, let us pray. It's a serious, serious prayer that we are going to pray this morning. Let's tell us. Let's tell us. Thandaza nabantu abathi Nkosi siza mina. Help me. Help me God. Help me God to receive your servant. I didn't know ukuthi he is loaded with my things. Kokunye Nkosi angenzanga. But help me this morning.